ai te whakaaro kia waihanga mai, ngā Maiorooro o kona i te tau 2012. I mua noa ake te whakarewanga, te whakamaharatanga o te tahi rau 50 tau o te pāhuatanga o runga o Rangiriri. I taku tito haka no tērā hui, kātahi ka taka mai te āhuatanga ki au he whakakitenga. He pai ke, kei te aroaro, whakatūri anō ai ngā Maiorooro. I nā rā, kia taurite ai ki te rahi, me te whānuitanga i te roanga o ngā Maiorooro o Nehera. Anā, no tērā tau anō ai, mahuta mai ai te whakaaro. My company is Applied Engineering. I've had the company for the last 8 years now, so that's how long I've been in business for. We do from earthworks, subdivisions, roading, projects like this, which is the first for us. It's been great for us and probably for our resume as well, and just connection with the iwi itself. And hopefully we can keep those connections and the relationship going forward on other projects. And it's quite deceiving as you stand here, look at it. But as we get down into the trenches, you'll see how amazing, our mātauranga is. Mawhikoitanga o ngā Maiorooro, kua tū i tēnei wā, hei te tauhau, ka mutu ana te kaoti anō ai mātou te hanga ngā Maiorooro, ka timata anō ai ngā whikoitanga. Te tikanga o ngā rā whikoi, e rongo ā wairua, e hūlawalawa ai te kiri te āta whakarongo, te āta tiro, te āta rongo, ki ngā mahi pāhuatanga. Miharo katoa ki te i ngā whakahaerenga katoa o runga i ngā Maiorooro. Mōku anō i hoki aku mahara ki ngā tūpuna i a rātau i hanga i ngā Maiorooro i e rāwa. Me te mōhio anō i e rāwa kāre mihini kiri paru, kāre he mihini hanga Maiorooro. Ana ko te kite me te rongo i te heke o te werawera, te heke o te tōta i o rātou nei kaha, ki te hanga i o rātou nei Maiorooro i e rāwa. Ana runga i te mōhio ko tā rātou he kiri me o rātou nei ringaringa, he whakamahi ngā kāheru, engari te kitenga i tēnei rā, me te taumai o te hangarau, ko kite i ngā mihini, i ngā tāngata e whakatūtū haere ana i ngēne o ngā Maiorooro. Waka mahi te hopu kiriata, hopu whakāhua o te whanaketanga o ngā Maiorooro. Whenei nei ki taku kōtiro, i a ngā mako, he ako tana mahi, he whakāhua, kāre anu ia kia kite i te hohonutanga o te mahi. I te mea he moko puna ia nā te tangata, nā te tupuna ia te whariku, nāna ngā Maiorooro i hanga. O reira manaku hi ana i mōna, ka tai ka pakike, ka tai pakike haere, ka taka mai te māramatanga ki aia. Hi nei te hohonutanga o ngaku mahi. Me kira tāku mihi ki te mana whenua o Ngāti Naho. Miharo katoa ana te kite i ngā kaimahi he Māori. Ngā kaimahi no ngā mana whenua o tēnei takiwā. Nō reira, ko te kite i tērā momo, ana ka miharo te ngākau nā runga i te tūhono mai o ngā iwi o konei, ki te whakatūtū i ngēnei taonga tuku iho, i whakarerea iho ai e ngā mātua e ngā tūpuna.